setelah tadi kita muter-muter melihat pekerjaan-pekerjaan yang memang dilaksanakan oleh rekan-rekan dari rekanan atau CP. Dan untuk siang hari ini kebetulan ini udah dekat dengan rumah, kemudian ada salah satu titik pekerjaan yang diusulkan oleh warga masyarakat, kemudian di tahun ini direalisasikan. Apakah coba lihat ke sana, kemudian kita monitoring apakah sudah sesuai dengan usulan dan harapan warga masyarakat di sana atau belum. Yuk kita coba lihat ke sana. Itu geningan ayah budak. Oh, budak masak gawe. Orang dia asli. Sama biasa memiru bapana. Jadi bapana gawe, budak masuk milu gawe. Tapi sekolah kan ya? Masih sekolah. Masih sekolah kelas sabaraha? Kelas 4. Kelas apa? Ya. Enggak ya. Kelas 4 SD ya nantinya. Tapi emang sok biasa gitu milu digawe. Sok biasa. Biasa sama bapana. Itu dipaksa tapi. Saya paksaan naon. Di pihak keluarga saya paksaan. Jadi dia Ini memang keinginan anak. Iya saha anu nanggung jawab pagawean ieu? Ya, kokolotna di dia saha? Kokolotna aya Ustad. Ustad jadi kokolot mah kieu nya. Dia eta budak teh osok milu digawe. Jadi balad Abah dimanapun berada ini, Abah lihat ada anak kecil yang ikut kerja di kegiatan pekerjaan proyek. Tetapi hari akang orang dia aja ya. Setelah ditanya sama pekerja yang memang asli orang sini, ternyata anak tersebut sudah terbiasa ikut dengan bapaknya bekerja. Jadi kalau misalkan berbicara masalah, kan kalau anak-anak itu ikut bekerja ada istilah eksploitasi anak. Nah, eksploitasi anak, jadi anak yang memang waktunya untuk belajar ternyata mereka malah ikut bekerja. Ada beberapa kemungkinan sih memang baladabah dimanapun berada terkait dengan anak kecil yang ikut bekerja itu. Kadang-kadang kita juga harus tahu apakah memang dia bekerja itu karena kebutuhan atau mungkin dia juga merasa bertanggung jawab terhadap kebutuhan ekonomi di keluarganya. Jadi kita juga kan tidak bisa menjudgment bahwa itu termasuk salah satu upaya eksploitasi anak ya. Emang di akang naon di teh RT atau naon ieu teh bisa apalan RT aya nami saha nami Yana Heriana RT di Saripin. Jadi RT-nya sudah mengetahui keseharian dari anak tersebut, dan tadi kabarnya anak tersebut baru kelas 4 SD ya. Tetapi pas waktu tadi lihat kaget kok ada anak kecil gitu kan. Ya, makanya kita akan coba ngobrol-ngobrol sama anaknya. Dipaksa atau tidak sih ikut gawe? Ikut kerjanya ya. Yuk Kang, lanjut. Terus seur udah di banjuran. Jang tadi awas digorolong, kasih si kono eta nabi si aya mobil tuh, kasih si tah kaluhur ke mana tah gitu. Geningan milu digawe sekolah tuh, sekolah kelas berapa kadi udah jauh teuing atuh sekolah keneh kelas sabaraha ayeuna. Oh kelas genep berarti. Wah si RT salah tadi cenah kelas 4 cenah. Geningan milu digawe kunaon? Hoyong. Tapi tadi titah ku si bapak milu digawe teu? Milu mana si bapana? Pak, kadieu lah. Orang di ya dititah ku si bapak teu? Lu kalau ningali si bapak bisa di polototan, tadi dititah ku si bapak teu? Ngan resep nya. Emang naon ngaranna teh? Unggal aya kerjaan Pak sok ngiringan. Oh,
Hari sehari-hari Bapak mau misalkan teu aya proyek ya sok dina naon, Pak? Gimana nih? Nah, kan sa damai kan. Heeh. Ada kayak kena lale. Oh, dina perikanan. Oh, jadi sadamal-damal sehari-hari mah gitu nya. Terus ieu kunaon budak di titah gawe, Pak? Terus bawa sih gimana? Henteu, di titah teh ku si Bapak? Henteu, ngan hayang we nya. Capek meureunna. Ayeuna ke SMP coba kan kudu mah diajar, beneran kan isukan aya testing, aya naon aya asup SMP. Siap tapi. Kemarin ngisi sabaraha? Duka wacan dibagi rapot. Ayeuna hayangna ke SMP mana? 17. Hayang SMP 17, hayang nu deukeut. Mau hayang ka kota? Dasar wae lah nya. Sakola mah erek di kota, erek di daerah urang sorangan, sarua lah nya. Jadi biasanya di masyarakat itu ada asumsi sekolah favorit. Ayeuna mah geus eueuh sekolah favorit. Jadi semua sekolah itu sama. Tergantung dari si anaknya ini. Apakah anaknya mau benar-benar belajar atau tidak. Masalah prestasi juga kembali ke anaknya. Kalau misalkan sekarang sekolah di sekolah favorit, di sekolah internasional, kalau misalkan anak tersebut tidak mau belajarnya, ya dangukeun. Tidak mau belajar, tidak mau serius sekolahnya, belajarnya tidak serius, otomatis meskipun dia yang di sekolah favorit tetap tidak akan berprestasi. Ya, jadi akhirnya kan SMP 17 dekat dari kita, cukuplah di SMP 17. Ulah maksakeun hayang ka kota. Bakarnya kan si bapaknya mudah-mudahan langke penginten urang upayakeun keur bekal sakola, naonanya mudah-mudahan aya milikna urang sarerea gitu nya. Tah, Pak, panginten nitipnya urang kalih mah bisi capeun ulah dipaksakeun teuing kudu digawe. Tapi lamun misalkan resep ari si bapak kan sok kana lele tah. Osok miluan mantuan ngalalauk. Osok ya resep kana lauk. Resep dahar lauk. Henteu. Oh, resep juga teh. Ongko resep ngurus lauk ya, tapi teu resep dahar laukna kan gitu. Tapi emang aya lah nya. Makanya pemerintah sekarang menggalakkan program yang namanya program Gemar Makan Ikan supaya si masyarakat Indonesia itu terhindar atau jauh dari kekurangan protein yang bisa mengakibatkan stunting. Tapi ya mau jangkung gede euy kelas genep teh ade. Nya, dia sekolah sing badar terus ya bolehlah mantuan si bapak, tapi sekiranya kalau misalkan geus capek mantung dipaksakeun. Istirahat we. Nya, da meureunan batur bisikan aya istilah aya nama eksploitasi anak geuningan panya. Tapi dari ningali kondisi kieu mah anakna ieu bagus nya ningali meureunan bapak karunya nya. Urang teu hanya jajan hungkul, sok minta duit tara kasih bapak jajan. Kadang hayang dibere duit. Hah? Hayang dibere duit? Nah, cicing heula ngobrol heula. Kan si bapak mah sina digawe da meureun tanggung jawab bapak nya ujang mangke belajar. Saha nami teh tadi teh can atas nami? Dani. Hah? Dani. Dani. Oh, Dani nya kan. Ya, Dani nitip sekolah si bapak banggakan ya ulah sampai si bapak kan kebanggaan si bapak mah bukan seperti ini sebetulnya Pak ya. Tapi Dani ke depan menjadi orang sukses itu jadi kebanggaannya si bapak. Si bapak ya capek papanasan ngurus lauk bebelokannya dina proyek kudunan papanasan coba merenang kududungan anak dicarekan wae masalah teh nya eta mah tanggung jawab si bapak bakating si bapak teh nya ka Dani kasih mama gaduh lanceuk kalancek kamari kan kudu sakola lanceukna tah aya Sayang ya. oh nya heeh tuh kan si teteh ayeuna berarti geus boga alonya urang teh nya. Jadi banggakan si bapak ku prestasi kajagana. Tapi ayeuna alhamdulillah tadi ditinggalikeun di ditu teh. Digawean geus rada bener teh berarti osok digawe makana abi penasaran ya budak sok digawe kelas sabaraha sakola keneh atawa henteu ternyata balad abah ini merupakan anak yang bisa menjadi inspirasi. Karena di luar sana masih banyak Pak yang sekolahnya tinggi, terus berpendidikan, tetapi mereka malas untuk bekerja. Setinggi apapun pendidikan kita, kalau misalkan kita dari dirinya itu malas, otomatis tidak akan ada kemajuan. Ya, jadi selain harus pintar, sing rajin mantuan orang tua, mungkin berenang geus lulus sekolah ogenan, insya Allah bakal lobaan. Ngarekrut, mau hese neangan gawe ari urang loba kadaek Pak. Ya, jadi sing rajin. Mudah-mudahan menurut ayah milikna kan jadi pejabat. Niat cita-cita yang jadi pejabat, jadi wali kota geng makanya bangga si bapak kena gitu. Jadi yang Dani ini si si
Acep Dani atau Acep Ujang Dani lah ya. Ujang Dani ini merupakan jadi inspirasi lah buat Abah sendiri, karena memang dari sekecil ini beliau juga masih sekolah, dia juga masih mau membantu orang tua mencari rejeki, dan mudah-mudahan nanti setelah punya uangnya ditabung supaya nanti kalau misalkan mau kuliah atau mau masuk SMP kan perlu ayah bekal, jadi ayah bekal. Nah, dan di luar sana masih banyak orang-orang yang masih malas, sehingga inilah yang menjadikan Indonesia ini perekonomiannya itu lemah. Padahal di Indonesia ini apa yang nggak ada? Mau bertani ku bapak, melak lele kan putra sariji pak. Opat, masih bisa kasakolakeun, masih bisa kahirupan. Itu dari sekecil itu pun bisa menjadi sumber rezeki bagi kita. Ya, Jang Dani mesti rajin. Sok lamun misalkan miluhan di digawe, tenan naon kayak ku abi meureunna titipkeun ka anu penanggung jawab pagawean ieu meureunna, terus lamun capek mah nya angkat tangan we, capek istirahat gitu. Oke si bapak apa kayak dipangobrolkeun ka mandorna nya sok istirahat lah we aya nama ya jang bekal tadi hayang duit lin hayang bu sok dibere sabaraha ku si bapak hah 5.000 oh sok dibere 5.000 nya tadi heula keun ngagok gue tengah naon lah ku si bapak sok dibere 5.000 ai jajan sok beak sabaraha beak kata 5.000 sehari beak. Alhamdulillah masih 5.000 satu hari, padahal anak abah sudah 10.000 sehari. Saya teh bakal sapola unggul. Tapi di samping Dani mah peurihnya ningali meureunnan si bapak capek, Dani karunya makana mantuan jajan ge irit. Dan loba jajan mah sok belet. Jadi sing irit lah, sing aping mungkin bisa mah dikasih 5.000 tabungkeun sabare nya, masa depan masih panjang. Nah, ayeuna erek naros ya, abahnya erek naros ka Dani. Lamun misalkan sehari dibere 5.000 ku si bapak, lamun 20 hari jadi sabaraha total si bapak merek ka Dani? Duka. Aing mah euy, kakalian istilah nama 10 hari, 20 hari, 20 dikali 5.000 jadi seriji, 20 kali 5 sabaraha? 100, 200, 300, 2 kali 5 sabaraha? Aduh, makanya diajar kun si bapak bagian dengan duit mah Dani mah bagian diajar. Jadi mau nanya Dani 20 poe kali 5.000 sabaraha? 100.000, jadi kan bisa gitu nya. Jadi coba diajar ya ayeuna lamun misalkan tadi kan 20 poe ya kali 5.000 100.000, lamun 2 kali diberena jadi sabaraha? Kan jadi 100.000 kan 5 hari teh. Jadi dikali 2 kali jadi sabaraha? 100.000 kali 2. 100.000 tambah 100.000 jadi sabaraha tuh? 200. Tah, berarti bisa tambahan dari bagian bisa tuh. Dari bagian mah sabalikna tina ka kalian. Ya, ya. Ayeuna dibere heula 200.000 Pak Abah. Ya. Nah, apa tuh ya duit sabaraha ya? 200 cepet lah tuh. Lamun bisa ngajawab ditambahan, mun teu bisa ngajawab dicokot deui. Ya, oh pesakan lah pesakan bisi dicokot deui pesakan. Ieu jang bekal nya engke meureunnan lamun tos sesa jajan tabungkeun, diajar sing irit, sing apik, sing karunya kasih bapak capek dan ini kan capek ngadodorong arek kon ngaleungeunna tuh. Kan capek. Jadi engke mah kudu bisa ngabagi ulah neangan. Nya ngabagi kanu butuheun. Sing karunya kabatur gitu nya ada capek aya teh tah ayeuna kita tambahan deui. Tapi kudu bisa ngajawab. Erek. Ya Kak, kis kan ciri bingung lah. Guys. Kan ditambahan deui nya. Kan ayeuna mah nitip sing bager, sing soleh, sing rajin diajar nya sing jadi orang anu sukses. Bantuan sing bapak sing nya akan jadi orang tua. Mudah-mudahan doa anu jadi orang tua tepi ka Ujang Deni sehingga Ujang Deni kapayuna menjadi orang sukses. Oke. Nih, balada abah dimanapun berada, ini adalah sosok inspirasi bagi abah sendiri. Juga mungkin ini bisa menjadi inspirasi bagi semua masyarakat di Indonesia, di mana seorang anak kecil yang masih sekolah sudah bisa merasakan
lelahnya orang tua, sudah bisa tahu bahwa orang tua kita kesulitan dalam hal ekonomi, sehingga timbullah keinginan untuk bisa membantu orang tua. Nah di sini ini Kang Dani ini atau Chef Dani ini menjadi contoh bagi kita semua tatkala kita menjadi seorang anak yang harus bisa berbakti ke orang tua. Dan tentunya buat teman-teman yang saat ini kondisi ekonominya mencukupi, kondisi ekonominya bisa untuk berbagi, yuk kita bersama-sama membagi, karena di sekeliling kita ini masih banyak orang-orang yang masih membutuhkan dan masih memerlukan uluran tangan dan bantuan dari kita semuanya. Terutama bagi teman-teman yang hari ini masih malas-malasan, kaum milenial yang daripada ngoprek-ngoprek wae gadget, mending keneh ambil potensi sumber daya apapun yang bisa menjadi sumber mata pencaharian kita. Karena orang sukses itu adalah orang yang rajin. Ya, Jang? Gitu. Alhamdulillah, monitoring pekerjaan ataupun pengontrolan kegiatan berdasarkan usulan warga masyarakat Kampung Saripin yang mana dulu meminta atau berharap ada pembangunan infrastruktur drainase di lingkungannya sudah dilaksanakan di hari ini. Mudah-mudahan telatnya 2 minggu lagi mungkin ini akan kelar dilaksanakan dan kita akan kembalikan ke masyarakat untuk pemeliharaannya supaya infrastruktur yang dibangun oleh pemerintah ini bisa memiliki kekuatan yang panjang, yang bagus, dan tentunya ini bisa bermanfaat buat masyarakat.